זאגט די הייליגע משנה מ'האלט אויף צדיק ג' עמוד א' און מ'גייט היינט, איך גיי נישט זאגן וויפיל מ'גייט לערנען ווייל ונראה מה יהיה בחלומותיו. זאגט די הייליגע משנה, ניתז מן הצוואר על הבגד, עס איז אונז האבן געזען א דין אז די תורה זאגט אז אויב ס'איז דא א בגד וואס איז דא חטאת, דם חטאת, און מ'גייט היינט זען עפעס וואס מ'האט שוין געזען פריער, אבער יעצט גייט מען עס זען בפירוש, אז דם חטאת וואס איז ראוי להזאה, דאס איז די נושא פון די היינטיגע משנה דארף זיין ראוי להזאה, אז דם חטאת איז ראוי להזאה, איז די הלכה איז אז אויב ס'גייט אויף א בגד דארף מען אויסוואשן דעם בגד, איז ניתז מן איז וועגן דעם איז אויב ניתז מן הצוואר על הבגד, אויב ס'איז געגאנגען גלייך פון די צוואר בהמה גראד ארויף אויפן בגד איז אינו טעון כיבוס, פארוואס? ווייל ס'איז נישט פון די כלי שרת ס'איז נאכנישט ראוי להזאה, ס'דארף זיין דווקא פון די כלי שרת איז אראפגעפאלן אויפן בגד. מן הקרן ומן היסוד, אויב נאכדעם וואס שוין אנגעקומען אין די מזבח, אדער צו פון די קרן אדער פון די יסוד וואס זענען צוויי פלעצער ווי מען מאכט די מתנות פון א חטאת, איז דעמאלטס אנגעקומען פון דארטן אויף די בערג, איז אויך אינו טעון כיבוס. נשפך על הרצפה ואספו, אויב ס'איז אראפגעפאלן אויף די floor גלייך פון די צוואר הבהמה, ס'איז נישט געווען אין די כלי שרת, ס'איז אראפגעפאלן אויף די floor ואספו, אינו טעון כיבוס. פארוואס? ווייל אינו טעון כיבוס אלא דם שנתקבל בכלי, so דאס דארף זיין number one, ס'דארף זיין נתקבל בכלי, וועגן דעם נישט נשפך על הרצפה, נישט מן הצוואר, ס'דארף זיין נתקבל מן הכלי. וראוי להזאה, און ס'דארף זיין ראוי להזאה לאפוקי, אויב ס'איז אויב לאמיר זאגן ס'איז ס'איז שוין געווען הזאה, right? אדער סיי צו ס'איז שוין געווען הזאה, סיי צו ס'איז בכלל נישט ראוי להזאה ווייל ס'איז געווען נשפך על הרצפה. תנו רבנן יכול ניתז מן הצוואר על הבגד יהא טעון כיבוס. ווי ווייסט מען די הלכה אז ניתז מן הצוואר יהא טעון כיבוס? יכול ניתז מן הצוואר על הבגד יהא טעון כיבוס תלמוד לומר אשר יזה לא אמרתי לך אלא בראוי להזאה. תניא אידך, יכול ניתז מן הקרן ומן היסוד יהא טעון כיבוס, תלמוד לומר אשר יזה די זעלבע פסוק ווי פריער, פרט לזה אשר כבר הזה. פיין, איז פארוואס איז איז נישט פונקט די, ער לערנט נישט די זעלבע דרש, ווייל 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 די ערשטע מאל וואלט נישט געדארפט שטיין אשר יזה, עס קען שטיין א אנדערע לשון, צווייטע מאל וואלט וואלט געקענט שטיין אשר הזה, בקיצור, די פסוק אשר יזה זאגט דאך אז ס'דארף זיין דווקא בלוט וואס איז ראוי להזאה, אבער ס'איז נאכנישט געווען קיין הזאה, right? דאס איז די נושא דא. Beautiful. נשפך על הרצפה, שטייט אין די משנה שפעטער אז אין טעון כיבוס אלא דם שנתקבל בכלי וראוי להזאה. דער גאנצער כלל איז איבעריג ווייל למעשה האסטו דאך שוין געזאגט, דאס איז basically דאס מיר פריער געזאגט. יא, איינמאל דו זאגסט ניתז מן הצוואר דארפסטו מיר שוין נישט זאגן דם שנתקבל בכלי וראוי להזאה. זאגט די גמרא מה טעם קאמר, ער האט דיך מסביר די טעם. מה טעם, ער קומט דאך נישט זאגן נאך א הלכה. נאר ער קומט דיך מסביר זיין מה טעם נשפך על הרצפה ואספו אינו טעון כיבוס. לפי שאין טעון כיבוס אלא דם שנתקבל בכלי וראוי להזאה. Beautiful. ראוי להזאה למעוטי מאי? וואס הייסט ראוי להזאה? למעוטי קיבל פחות מכדי הזאה בכלי זה, ופחות מכדי הזאה בכלי זה. אה, so ווי איך געלערנט די משנה, איך האב שוין דעמאלטס אין די משנה געזען אז איך האב נישט גוט מסביר געווען, אבער נישט נישט גוט, דאס איז נישט די נקודה. יא, meaning אזוי, ס'איז דא צוויי דינים. ס'דארף זיין דם הראוי להזאה, יא? Sorry, ס'דארף זיין דם שנתקבל בכלי, און וועגן דעם נשפך על הרצפה נישט, וועגן דעם נשפך מן הצוואר נישט, און וועגן דעם נשפך על הרצפה נישט. און און אויכעט פון דעם אז ס'דארף זיין, ס'שטייט אשר יזה, שטייט נישט אשר הזו, ווייס איך אז אויב ס'איז געפאלן פון די מזבח, פון די קרן, פון די פון די יסוד, איז אויכעט נישט דאס. אבער למעשה וואס דארף שטיין וראוי להזאה? וואס הייסט ראוי להזאה? יעדע דם וואס איז נתקבל בכלי איז ראוי להזאה. וואס הייסט ראוי להזאה? למעוטי פחות מכדי הזאה בכדי זה, פחות מכדי הזאה בכדי זה. אז אויב א כהן האט מקבל געווען צוויי אין צוויי כלים, אבער אין יעדע כלי פחות משיעור, איז דעמאלטס די הלכה איז אז ביידע פון די זאכן זענען גארנישט ווערט. ווייל מען דארף האבן, די קבלת הדם דארף זיין א קבלה פון whatever די נתינת דם דארף זיין, ער דארף האבן א גאנצע שיעור אין א כלי. א האלבע שיעור אין איין כלי און א האלבע שיעור אין איין כלי איז נישט גוט. און וועגן דעם אויב יעצט איז די דם אין די צוויי כלים אראפגעפאלן אויף די בגד, איז עס נישט קיין פראבלעם, מ'דארף נישט קיין כיבוס ווייל ס'איז נישט קיין גוטע קבלת הדם. תניא רבי חלפתא בר שאול אומר, ווען מ'רעדט פון מי חטאת, קידש פחות מכדי הזאה בכלי זה פחות מכדי הזאה בכלי זה, so אויב איינער מקדש געווען וואסער און פחות מכדי הזאה אין צוויי אנדערע כלים, מיט די הלכה לא קידש, איז עס נישט נתקדש געווארן מיט קדושת מי חטאת, ס'האט נישט קיין דין מי חטאת, ס'גייט נישט מטהר זיין א מענטש יעצט, ווייל. ס'איז פחות מכדי הזאה, די קענסט מיר, עס איז נישט מ'קען נישט מקדש זיין פחות מכדי הזאה, און די זעלבע זאך איז בקבלת הדם בכלי, די כלי נישט מקדש די דם, אז זאל זיין ראוי להזאה ראוי לכפרה, אויב ס'איז פחות מכדי הזאה אין צוויי אנדערע כלים. און וועגן דעם אויב, יא, case in point, וועגן דעם אויב עס איז אראפגעפאלן אויפן בגד, איז אינו טעון כיבוס. און דאס מיינט די משנה צו זאגן ראוי להזאה. איבעיא להו בדם מאי. וואס מיינט בדם? בדם מאי? קען מען ארויסלערנען. יא, ואיבעיא להו, זאגט די, מען דארף דא מגיה זיין, ואיבעיא להו, בדם מאי, הלכתא היא, meaning דאס וואס עס שטייט ביי פרה אדומה, אז עס איז נישט מקדש, פחות מכדי הזאה בכלי זה פחות מכדי אחר, און דאס איז א שאלה, איז בדם מאי, הלכתא היא מילתא לא גמרינן, יעצט בדם רעדט מען דא פון דם, זאגט רש"י, זאגט רש"י אז מען רעדט פון א חטאת הפנימי, איז די שאלה גייט דא זיין אז א חטאת, יעצט א חטאת הפנימי איז דא א הלכה וואס איז א חטאת הפנימי, א חטאת הפנימי איז לאמיר זאגן יום כיפור אדער פר הנדבה וואס דארט שטייט אז די כהן איז טובל אצבעו בדם און ער שפריצט איז איז מזה, יא meaning די ענין פון כדי הזאה. די ענין פון כדי הזאה איז איין מינוט איך וויל נאר איין קליינע זאך זעהן דא גיב מיך א האלבע second. so די גאנצע סוגיא דא גייען אונז יעצט מאכן דא א shift, ווייל ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון א חטאת החיצון, פון א standard חטאת, און דארט האבן אונז געלערנט די דין אז אונז האבן געמאכט א צושטעל צו צו פרה אדומה. יעצט גיימיר אריינגיין אין פרה אדומה, און מ'וועט זעהן אז ס'איז נישט אזוי פשוט די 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 bridge וואס אונז האמיר געמאכט. איז אזוי, די אמת איז, דאס זאג איך, ס'איז אביסל confusing ווייל ס'איז נישט פונקטליך די זעלבע bridge, ווייל ווייל יעצט גיימיר אונז רעדן, ווייל די תורה זאגט די ענין פון הזאה, די די א חטאת החיצון, א נארמאלע חטאת איז נישטא קיין הזאה, ס'איז דא מתנות, הזאה איז דא ביי חטאת הפנימי קעגן די פרוכת. איז יעצט גיימיר זעהן אזוי, איז די דין וואס ס'שטייט ביי פרה אדומה אז מ'דארף האבן א שיעור הזאה אין איין כלי, איז דאס גיימיר זאגן די זעלבע זאך ביי חטאת הפנימי אדער נישט? לאמיר זעהן. דאס איז די איבעיא. די איבעיא איז אז דאס וואס מ'האט יעצט געזעהן אז קידש פחות מכדי הזאה בכלי זה, און פחות מכדי הזאה בכלי זה לא קידש. איז איבעיא להו. בדם מאי הלכתא היא בפרה אדומה מילתא לא גמרינן, ס'איז הלכה למשה מסיני, פון הלכה למשה מסיני קען מען נישט ארויסלערנען פון איין זאך אויף א צווייטע זאך, או דילמא, התם מאי טעמא, וואס איז פשט אז דארט דארף זיין א גאנצע שיעור הזאה אין איין כלי, דכתיב וטבל במים, וואס מיינט וטבל במים? עס דארף זיין א שיעור מים, הכא נמי כתיב וטבל בדם. תא שמע, דאמר רבי זירא קאמר רבי אלעזר, אף בדם לא קידש, אה, אז מ'לערנט ארויס בדם אויך נישט. אז בדם דארף אויכעט, אז בדם איז נישט דא, איז איז לא קידש. דם דארף אויכעט זיין א שיעור הזאה. און אמת איז, נאכדעם ווען מיר זעהן, כאילו, לכאורה וואס קומט אויס, אויב אונז גיימיר זאגן אז בדם דארף אויך זיין א שיעור הזאה, גיימיר אונז ארויסלערנען חטאת הפנימי און חטאת החיצון, אז אויב איז דא א שיעור הזאה, דעמאלטס איז meaning סיי ביי חטאת הפנימי סיי ביי חטאת החיצון, ביי ביידע איז דא די הלכה פון כיבוס פון כיבוס, איז דארט גייט זיין די הלכה אז היות אונז לערנען ארויס פון אז אזוי ביי טבל במים, טבל במים דארף זיין א גאנצע שיעור הזאה אין די מים, איז אויב אזוי ביי טבל בדם דארף זיין א גאנצע שיעור הזאה אין די דם, איז אויב אזוי אויב מען צוטיילט אין צוויי כלים, יעמאלט איז וועט מען נישט דארפן האבן קיין כיבוס. איז איז אף בדם לא קידש, אמר רבא תניא. תניא נמי הכי, אז וואס אז ביי די דם דארף זיין א שיעור הזאה, און אויב נישט איז נישט קדוש, אז וואס שטייט דא, לאמיר זעהן, איך האב פארלוירן פלאץ, תניא נמי הכי, וטבל ולא מספק, איז אין די כהן וואס מאכט די חטאת הפנימי, און ער איז טובל זיין אצבע בדם, און ער גייט יעצט מאכן הזאה קעגן די פרוכת, עס שטייט ולא מספק, ס'מיינט, מספק מיינט ער ווישט נישט אפ, עס דארף זיין אין די דם, ס'איז נישט אין די ווענט פון די דם וואס דארט איז אויך דא, אין די ווענט פון די מזרק איז דארט איז אויך דא דם, איז ער טאר נישט ארום ווישן, עס דארף זיין אין די דם, okay דאס איז די ערשטע הלכה. די צווייטע הלכה איז בדם, עד שיהא בדם כשיעור טבילה, מעיקרא, עס דארף זיין ביי די קבלת הדם דארף זיין בדם, בדם אזוי ווי וטבל במים וטבל בדם, עס דארף זיין א שיעור הזאה. מן הדם, א דריטע זאך, מן הדם שבענין. אז ער דארף יעדע מאל נאכאמאל אריין טונקן זיין פינגער אין די דם שבענין אין די זעלבע דם, עס איז נישט פשט ער קען נעמען זיין פינגער, טבל בדם, טבל אצבעו בדם, און ער שפריצט, למעשה איז נאך דא, איז נאך דא בלוט אויף זיין פינגער, ער האט ער שפריצט נאכאמאל, ניין, ער דארף נאכאמאל. יעדע מאל פאר יעדע הזאה נאכאמאל איינטונקן זיין פינגער אין די דם. okay, ווער זיך למכתב מ'דארף האבן די אלע דריי זאכן. ווער זיך למכתב בדם, די כוזר אמונה נאר וטובה לאו מן אף פי דלקה שי' טבילה מעיקרא כוזר אמונה בדם. פיין. איז ס'דארף שטיין דם ווייל וטבל, ווייל בעצם די פסוק רעדט שוין פריער פון דם. וואס דארף שטיין נאכאמאל בדם? ווייל אויב ס'שטייט נאר וטבל, איז פון וטבל ווייס איך נאר נישט מספק. אבער ווער זאגט אז ס'דארף זיין א שיעור דם? איז דאס דארף שטיין בדם. אויב שטייט נאר דם, האט מען אפילו מספק. וועגן דעם דארף שטיין וועגן דעם דארף שטיין ביידע. כוז רחמנא וטבל מן הדם שבענין למעוטי מאי. יא וואס איז די וואס איז די נאכאמאל די מן הדם איז אמר רבא למעוטי שיריים שבאצבע. פיין, מסייע לרב אלעזר, דאמר רב אלעזר שיריים שבאצבע פסולים. אמר לרב בר אדא לרב, אמרי אמר תלמידך אמר רב עמרם איינער פון דיינע תלמידים האבן נאכגעזאגט בשם רב עמרם, תנינא, היה מזה ונתזו הזאה מידו, איז דא רעדט מען צו רב, מען זאגט אים א הלכה וואס מען זאגט נאך פון איינעם פון זיינע תלמידים, אז אז אויב איינער די כהן איז מזה ונתזה הזאה מידו, און ס'איז ארויסגעגאנגען די הזאה, יא סאו ער האט איינגעטונקען די דאס, און געשפריצט. יעצט וואס? עד שלא הזה, אויב ס'איז אראפגעגאנגען, ס'איז ארויף אויפן בגד פאר די הזאה, טעון כיבוס, דארף די בגד האבן כיבוס. משהזה, אבער אויב האט ער שוין געשפריצט, ער האט שוין געמאכט אן הזאה, איז דעמאלטס אין טעון כיבוס. פיין. איז מ'זאגט דא נאך, אז ווען דארף די בגד כיבוס? די בגד דארף כיבוס אויב ס'איז האט אראפגעטראפט פון די פינגער פאר די הזאה. אבער אויב ס'האט אראפגעטראפט נאך די הזאה דארף נישט קיין כיבוס. נו, מאי לאו הכי קאמר? וואס מיינט פאר הזאה און נאך הזאה? זאגט ער אזוי, עד שלא גמר מלהזות, אויב ער האלט אינמיטן די שבע הזאות, איז דעמאלטס טעון כיבוס. פארוואס? ווייל די דם אויף זיין פינגער, אפילו נאכדעם, יא, ער וויל דאך דא פרעגן א קשיא, און רבא גייט אים ענטפערן, שקלא וטריא איז זייער simple צו, basically וואס ער וויל דא איז, אונז האבן יעצט געזען א הלכה, אז וטבל מן הדם שבענין, וואס מיינט דאס? לאפוקי שיריים, שיריים איז נישט גוט, אונז האבן געזען דריי הלכות, ולא מספק, ס'דארף זיין א שיעור דם, וואס אזוי זענען מיר אנגעקומען אין די סוגיא לכתחילה צו אוועקצושטעלן א שיעור דם, א שיעור דם אין איין כלי, און אויב נישט, הייסט עס נישט קיין פרה אדומה, הייסט עס נישט קיין דם, און וועגן דעם ס'דארף נישט קיין כיבוס, פיין. איז דאס זענען לא מספק מן הדם, איז האט א שיעור מעיקרא. אבער דא איז דא נאך א הלכה. די הלכה איז אז ס'קען נישט זיין שיריים, די שיריים שבאצבע איז פסולים. ס'מיינט מ'מאכט דא זיבן הזאות, נאך די דריטע הזאה האט ער האט ער עקסטער דם אויף די פינגער, קען נישט מאכן א פערדע הזאה, ער דארף מאכן נאך א טבילה. פיין. איז וואס שטייט דא? דא שטייט אז אויב ס'איז אראפגעגאנגען פון די דם אויפן בגד, איז אויב ס'איז פאר די הזאה, איז דעמאלטס דארף עס כיבוס, אויב ס'איז נאך די הזאה דארף נישט קיין כיבוס. וואס מיינט פאר די הזאה נאך די הזאה? וויל ער זאגן אזוי, פאר די הזאה מיינט אויב ער האלט נאך אינמיטן די הזאות, ער האט נאכנישט געענדיגט, און נאך די הזאה מיינט ער האט געענדיגט אלע זיבן הזאות. קומט אויס אז אינצווישן די דריטע און די פערדע אויב ס'טראפט אראפ פון די פינגער אויפן בגד, די שיריים פון די דריטע, די שיריים פון די דריטע איז נאכנישט גמר מלהזות, אויב ס'איז נישט גמר מלהזות איז טעון כיבוס, אויב ס'איז טעון כיבוס פשט איז אז דאס איז כשר'ע דם, אויב ס'איז כשר, דו ווילסט דאך יעצט זאגן אז מ'דארף יעדע מאל נאכאמאל איינטונקען אין די דריטע טבילה, נאך די הזאה, נאך די דריטע הזאה פאר די פערדע, נאך די דריטע הזאה פאר די פערדע טבילה, right? לאמיר דארט גיין יעצט. so, די כהן האט געמאכט דריי הזאות, ער האט נאך בלוט אויף די פינגער, די בלוט איז כשר אדער נישט? ניין, ווייל מן הדם שבענין, אז די שיריים שבאצבע פסולים, איז די די דם איז פסול. איז אויב די דם איז פסול ווען ער פאלט אראפ אויף די בגד, וואס וואלט די הלכה געדארפט זיין לויט ווי אונז האבן געזען ביז יעצט? אינו טעון כיבוס. פארוואס אינו טעון כיבוס? ווייל ס'איז פסול'ע דם. איז אבער למעשה אונז האבן א ברייתא וואס זאגט אז עד שלא גמר, אזוי לערנען אונז יעצט די ברייתא, די הלכה בשם איינעם תלמידי רבי בשם רבי עמרם, א מימרא אז אויב די דם איז אראפגעפאלן עד שלא גמר מלהזות איז די הלכה ס'איז טעון כיבוס אפילו ס'איז שיריים. זאגט אים רב, ווער האט דיך געבעטן אזוי צו לערנען? קענסט דאך לערנען נארמאל אויך. זאגט אים רב, לאמיר זען די קשיא, זאגט ער מאי לאו הכי קאמר, עד שלא גמר מלהזות, טעון כיבוס, משגמר מלהזות אין טעון כיבוס, און אויב אזוי וועט אויסקומען אז די שיריים שבאצבע ווילאנג נאך נישט גמר מלהזות, איז נאך אלץ טעון כיבוס, ווייל שיריים שבאצבע איז כשר. זאגט מען ניין, הכי קאמר, עד שלא יצא הזאה מידו טעון כיבוס. ווען, פשט אזוי, דער כהן האט איינגעטונקען די אצבעו בדם, און יעצט האט ער אויף זיין פינגער האט ער בלוט, כשר'ע בלוט, יעצט אויב די בלוט טראפט אראפ אויף די בגד, טעון כיבוס, ווייל דאס איז ראוי להזאה. אויב ער האט שוין געשפריצט, יעצט איז איבערגעבליבן שיריים, דאס הייסט גמר מלהזות, right? ווייל גמר מלהזות מיינט ער האט שוין געשפריצט די די דריטע הזאה, איז יעצט אויב ס'פאלט אראפ איז דעמאלטס דארף נישט קיין כיבוס ווייל דאס איז פסול'ע דם. משיצא הזאה מידו אין טעון כיבוס. איתיביה אביי, גמר מלהזות, אז ביי די פרה אדומה דארט שטייט אז גמר מלהזות מקנח ידו בגופה של פרה. ער האט געענדיגט די הזאות, מ'דארף דארט אויך מאכן הזאות מיט די דם. ביי די פרס פון די פרה אדומה, מען שטייט אויף הר המשחה, אויף הר הזיתים, און קוקט קעגן די היכל, און מען מאכט הזאות קעגן די היכל. יעצט ווען די כהן האט געענדיגט מאכן די הזאות, איז מקנח ידו בגופו של פרה, איז ווישט ער אפ זיין פינגער, די בלוט אין די פינגער אויף די פרה, אזוי ווען מען גייט פארברענען די פרה וועט זיך מיטברענען די בלוט אויכעט. איז ווען דארף ער מקנח זיין ידו בגופו של פרה? גמר אין, לא גמר לא. נאר ווען ער האט געענדיגט די הזאות, גמר. יעצט, לפי וואס אונז האבן געשמועסט, אז די שיריים שבאצבע איז פסולים, איז אויב אזוי, ער וואלט ער געדארפט אפווישן יעדע מאל. פארוואס? ווייל ווייל אויב נישט, עס שפריצט די מיט פסול'ע דם. איז וועגן דעם דארף ער אפווישן יעדע מאל. דו טונקסט איין, שפריץ, וויש אפ. טונק איין, ווייל אויב די אצבע איז, אויב, פארוואס נאר גמר? אמר ליה, גמר. מקנח ידו בגופו של פרה. לא גמר, נאר ער האלט נאך אינמיטן, מקנח אצבעו. איז ידו, די גאנ, ווען ער ענדיגט, איז ווען ער ענדיגט דארף ער אפווישן די גאנצע, גאנץ ידו, די גאנצע האנט. ווייל I guess נאכדעם, ווייל ס'איז מסתם דא שיריים אויף נישט נאר אויף די פינגער, יא ס'איז דא בלוט וואס האט אראפגעטראפט אבער לאמיר זאגן אויף די אנדערע פינגערס אויך, right? פשט אזוי, יעדע מאל איך מאך הזאה, טובל, מסתם האט אראפגערינען, right? קענסט דיך פארשטעלן, טונקסט איין און דארפסט דיך אויפהייבן די האנט, גייט אראפפאלן, יעצט די בלוט גייט מיך נישט אן, קענסט דארט האבן וויפיל בלוט דו ווילסט, בעצם איך care נישט, ווילאנג דו ווישט אפ די פינגער צווישן הזאה להזאה, זעמיר גוט. אבער יעצט אז מ'האט געענדיגט גמר, איז יעצט אלע די בלוט וואס דו האסט אין דיין הענט, אונז וויל מיר דיר פארברענען די בלוט. so מ'גייט אפווישן די גאנצע האנט, איז דאס וועגן דעם גמר איז ידו, אבער בין לבין איז אצבעו. יא, gorgeous. אמר רבי שלמה גמר מקנח ידו, בגופו של פרה שנאמר ושרף את הפרה לעיניו, אלא אצבעו במאי מקנח. איז ווי ווישט ער אפ די אינצווישן בין גברא לגברא ווי ווישט ער אפ די פינגער? so ידו ווייס איך ווי, אויף די אויף די גוף הפרה, אבער פארדעם ווי ווישט ער עס אפ? זאגט די גמרא בשפת מזרק דכתיב כפורת זהב, אז ס'כפורה מיינט אפווישן, אז אין די outside פון די מזרק דארט קען ער אפווישן געזונטערהייט, דארט האט ער דארט ווישט ער עס אפ. בין הזאה להזאה. זאגט די הייליגע משנה, so גיימער ווייטער אין דעם ענין פון so ביז יעצט האמיר גערעדט אז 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 די דאס וואס די תורה זאגט אבער א חטאת אז מען דארף אויב די again so אונז האבן ס'איז דא א דין אז די דם פון א חטאת וואס קומט אן אויף א בגד דארף מען אפוואשן די בגד דאס איז די דין יעצט אונז האמיר געזען די לעצטע פאר משניות אז דאס איז א חטאת הפנימי א חטאת החיצון אבער נאר א בהמה נישט א עוף יעצט דאס איז נאר דם וואס איז פון א פסול'ע, פון I'm sorry, פון א כשר'ע חטאת, יעצט איז געווען א מחלוקת אין די גמרא, אין די משנה נישט, אין די גמרא איז געווען א מחלוקת, וואסערע מין פסול, צו ס'האט געהאט א שעת הכושר, נישט געהאט א שעת הכושר, און איז פטור פון כיבוס, אבער א כשר'ע חטאת וואס איז וואס איז ראוי להזאה, וואס איז ארויסגעפאלן פון א כלי שרת, נישט פאר די כלי שרת, נישט נאך די כלי שרת, נישט נאך די הזאה, ס'דארף זיין דווקא כשר'ע דם ראוי להזאה, דאס האט מען געזען, אויף א בגד איז די בגד מחיוב בכיבוס בגדים. גיימיר זען אפאר פרטים אין די בגד, ביז יעצט זענען מיר געווען busy מיט די דם, יעצט גיימיר זיין אביסל busy מיט די בגד. ניתז על העור, יעצט עור איז לעדער, יעצט אזוי, עד שלא הפשיט, יעצט לאמיר פשוט basics אין טומאה, אז נאר א כלי וואס איז ראוי לקבל טומאה האט א שם כלי, right? so עור meaning נאר ס'איז פארקערט, נאר א כלי איז ראוי לקבל טומאה, עפעס איז נישט קיין כלי נישט מקבל טומאה, יא, meaning אדער עס דארף זיין א פרי וואס איז וואס איז שוין וואס איז שוין געווען מים, אדער א מענטש, א מענטש איז א מענטש א איד איז אנדערש ווי אלעס, א איד איז ראוי לקבל טומאה אפילו א לעבעדיגע זאך, די איינציגע זאך וואס איז מקבל טומאה ווען עס איז לעבעדיג איז א איד, נישט א גוי נישט א בהמה נישט גארנישט, meaning גוים זענען מטמא גזירות מיט זאכן אבער מן התורה איז יעצט אזוי. טויטע זאכן זענען מטמא. יעצט די אמת איז, ער נישט מקבל טומאה אויך נישט, יא נישט, ס'איז ביידע וועגן נישט, anyway. יא א לעבעדיגע זאך איז סיי נישט מטמא און סיי ווערט נישט טמא, עס גייט נישט ביידע וועגן. יא, so איז אזוי, וואס איז מקבל טומאה? א כלי. אין objects, אין די וועלט פון objects איז א כלי, okay. so א כלי מקבל טומאה. איצטער, עור פון א בהמה איז נישט קיין כלי. עור פון א טויטע בהמה איז נישט קיין כלי. so ער איז נישט מקבל טומאה. אבער א א א א לעדער, לעדער איז איז קען זיין א כלי, ווייל דו ווילסט מאכן א mat פאר פאר די floor, ווילסט מאכן א גרויסע דאס, איז דעמאלטס איז עס יא מקבל טומאה. so איז אזוי, פאר הפשט איז דאך איז דאך גארנישט, right? איז דאך מחובר צו די בשר איז גארנישט. איז ניתז על העור, אויב ס'איז געגאנגען אויף די עור פון א בהמה, פון די בהמה, עד שלא הפשיט, אינו טעון כיבוס, ס'איז נישט קיין כלי. משהפשיט איז דעמאלטס טעון כיבוס דברי רבי יהודה. רבי אלעזר אומר, אף משהפשיט אינו טעון כיבוס. יעצט וואס איז די מחלוקת רבי יהודה און ר' אלעזר? זייער פשוט. פשט אזוי. עור, און מ'טוט זאגן א נייע משנה. עור איז נישט קיין כלי אפילו נאך הפשט. פארוואס? ווייל נישט קיין כלי. ער דארף identify ען אלס א כלי. וויאזוי identify ט ער אלס א כלי? ער identify ט אלס א כלי אויב דער באלעבאס, so איך האב א שטיקל, איך האב א hide, יא? so די hide, א ריזיגע hide פון א, פון א, פון א קי. יעצט, איז דאס א כלי אדער נישט? איז די הלכה ס'איז נישט קיין כלי. ס'איז ראוי צו ווערן א כלי מיט איין מחשבה. אויב איך טראכט okay, איך גיי נישט מאכן קיין שיך דערפון, איך גיי מאכן דערפון א rug. די רגע וואס איך האב די מחשבה ווערט ער ראוי לקבל טומאה. יעצט, היות נאך הפשט איז יעדע hide בעצם אין א position צו ווערן ראוי לק איז ראוי לקבל טומאה, ער איז נישט מקבל טומאה, ער איז ראוי לקבל טומאה, איז זאגט ר' זאגט רבי יהודה, okay, אויב איז ראוי לקבל טומאה, איז איז דאס די תורה רעדט פון דעם אויך, די תורה דארף נישט, דאס אזוי גייט די גמרא מסביר זיין די מחלוקת, די תורה דארף נישט ער זאל בפועל מקבל זיין טומאה. פשט אזוי, אויב די בעלים פון די חטאת, אדער whoever, די כהנים באקומען די עור, די כהנים אדער די בעלים, איך דענק שוין נישט, whoever באקומט די, אויב ער, די כהנים, איז אויב ער טראכט אז איך גיי נעמען די עור און איך גיי מאכן דערפון א א א א rug, איז כולי עלמא מודה אויב די אויב די דם איז אראפגעפאלן איז ער מקבל טומאה ווייל ער האט א דין בגד און און ער גייט דארפן האבן כיבוס. אבער די שאלה איז וואס איז איך האב נישט געטראכט? סאו דא דא א הפשט, און נאך די הפשט איז ער ראוי לקבל טומאה ווייל מ'קען מיט איין מחשבה אים מאכן א rug, און דעמאלטס דאס איז יעצט די שאלה איז וואס איז וואס איז אין דעם מצב? דאס איז מחלוקת רבי אלעזר רבי אלעזר רבי יהודה. רבי יהודה האלט איך דארף נישט ער זאל בפועל זיין מקבל זיין טומאה דארף זיין ראוי לקבל טומאה, רבי אלעזר האלט ניין ער דארף בפועל זיין מקבל זיין טומאה, און אויב איז ער נאר ראוי לקבל טומאה מ'האט נאכנישט געהאט די מחשבה איז דעמאלטס וועט ער נישט דארפן כיבוס. okay. איך האב wow. איך האב א בגד און אייריג און וואס דארף כיבוס? אלא מקום הדם ודבר שראוי לקבל טומאה וראוי לכיבוס. ס'דארף זיין עפעס וואס קען מאכן כיבוס אויכעט. okay. און מ'וועט זען די גמרא דארף פיקער וואס. okay. איך האב א בגד ואיך א שק ואיך די עור. יא, א בגד, א שק. וואס איז א שק? א שק איז געמאכט פון די האר פון ציגעלעך. און א שק און עור, אלע דארפן כיבוס. און כיבוס דארף זיין במקום קדוש. אלע כיבוס אונז האבן גערעדט ביז יעצט דארף זיין במקום קדוש, דארף זיין אין די עזרה. די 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 ווארט דא איז אז די דם פון א חטאת טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה. וועגן דעם דארף מען מאכן כיבוס אין די עזרה, ושבירת כלי חרס דארף אויך זיין במקום קדוש, אויב די מען האט געגעסן א חטאת אין א כלי חרס דארף מען צוברעכן די כלי חרס אין די עזרה, און מקום און די מריקה שטיפה פון א כלי נחושת דארף אויך זיין במקום קדוש אין די עזרה. און זה חומר בחטאת מקדשי קדשים. און דאס איז א חומרא וואס א חטאת האט אין קדשי קדשים, אז נאר א חטאת האט די דינים פון כיבוס און מריקה שטופה און שבירת כלי חרס במקום קדש און מקום הדם, דאס דארף דאס איז א דין אין חטאת, דאס איז נישט דא א דין אין א אין א אשם. ווען איינער עסט א אשם דארף מען נישט נאכדעם צעברעכן די כלים, מ'דארף נישט וואשן די בגדים. פיין. זאגט די הייליגע גמרא מנין המילה, אז וואס? אז מען רעדט נישט נאר פון א בגד נאר אויך פון עור. דתנו רבנן בגד אין אלא בגד מנין לרבות עור משהפשיט, תלמוד לומר, אשר איזהו עליו. תכבס, אז any זאך וואס פאלט אויף דעם תכבס, נישט נאר א בגד, יכול שאני מרבה עור עד שלא יפשוט, אבל למה בגד, מה בגד ראוי לקבל טומאה, אף כל ראוי לקבל טומאה דברי רבי יהודה, סתם אזוי ראוי לקבל טומאה אזוי ווי א בגד. רבי אלעזר אומר, בגד אינו אלא בגד, מנין לרבות שק וכל מיני בגדים, יא, ווייל עור נישט לויט רבי אלעזר, ס'דארף זיין א מין בגד, אה, נישט נאר א בגד proper, נאר any מיני בגדים, אפילו א שק, תלמוד לומר, אשר עליו תכבס, יכול שאני מערב משהפשיט, תלמוד לומר בגד, מה בגד דבר המקבל טומאה בפועל, איך זאג בפועל, אף כל דבר המקבל טומאה. so ס'איז נישט גענוג לויט ר' אלעזר אז ס'איז ראוי לקבל טומאה, ס'דארף זיין בפועל מקבל טומאה. און וועגן דעם דווקא א בגד און א שק וואס זענען יעצט אין דעם מצב מקבל טומאה, און נישט עור משהפשיט וואס איז נישט יעצט מקבל טומאה נאר ער איז ראוי לקבל טומאה מיט א מחשבה. מאי בינייהו? וואס חוץ פון עור משהפשיט וואס וואס נאך? מאי בינייהו? זאגט די גמרא מטלית פחותה משלושה איכא בינייהו אז א בגד איז נאר א ד א ג' אצבעות אויף ג' אצבעות דאס איז א שיעור בגד anything ווייניגער פון דעם איז whatever מען דארף האבן א בגד און דאס איז נישט קיין שיעור בגד יעצט אבער למעשה איז אזוי so ווען איך האב א שטיקל סחורה וואס איז ווייניגער פון א ג' על ג' האט ער נישט קיין דין בגד, אבער למעשה איז ראוי מיט א מחשבה ווערט ער א ווערט ער א patch, היינט זעט מען שוין נישט קיין patches, יא מיין מאמע פלעגט patch ן אונזער הויזן, אבער היינט איז שוין ביליגער און גרינגער צו יא צו קויפן א נייע הויזן, איז למעשה אמאל איז געווען אזא מציאות פון א patch, איז די patch איז אזוי, so א פחותה מג' על ג'. א בגד איז ער נישט, אבער ער איז ראוי לקבל טומאה, ווייל אויב מען טראכט אין איין מינוט אויף אים אז ער גייט ווערן א לאטע, לאטע הייסט עס אין אידיש? א לאטע, איז דעמאלטס גייט ער, איז דעמאלטס גייט ער identify ען אלס א מקבל טומאה, און ממילא איז א א א יא א בית על בית איז וואס וועט זיין מיט אים? עס זיין די זעלבע מחלוקת, לויט רבי יהודה ער דארף האבן כיבוס, לויט רבי אלעזר נישט. וואס איז number one? מאן דאמר ראוי הא נמי ראוי, דאי בעי חשיב עליה, ער טראכט אויף דעם ער גייט מאכן דערפון א לאטע. מאן דאמר דבר מקבל טומאה הא מיהא לא מקבל טומאה, אין די current state איז ער נישט מקבל טומאה. רבא אמר, נאך א נפקא מינה, בגד שחשב עליה לצורה כבינייהו, וואס אויב איך האב א בעקיטשע וואס איך וויל, ס'איז פשט אזוי, די בעקיטשע אין די current state איז מקבל טומאה. לאמיר זאגן איך האב א ווייסע בעקיטשע, איך האב א ווייסע בעקיטשע, און יעצט ס'איז מקבל טומאה, אבער ס'איז א בגד, אבער איך מיט מיין מחשבה האב איך געטראכט אז איך וויל מאכן די, איך וויל מאכן colorful, so איך גיי נאך paint ן די בעקיטשע א שיינע color, פאר פאר איך גיי עס, איך גיי עס dye ען, יא, ס'איז חשוב לזה צו איך גיי עס, whatever ס'איז, so מיין מחשבה האט עס געמאכט אויס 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 מקבל טומאה, right? ווייל ער איז נאכנישט געענדיגט. ער איז נאכנישט נגמר מלאכתו, אויב איז נאכנישט נגמר מלאכתו, איז ווייטער. לויט רבי יהודה האט ער איז למעשה איז ער א בגד, און אויב אזוי אפילו ער איז יעצט נישט מקבל טומאה איז ראוי לקבל טומאה, לויט רבי אלעזר נישט. פיין. מאן דאמר ראוי נמי ראוי, דאי בעי מבטל ליה למחשבתיה. ער קען דאך מבטל זיין די מחשבה אז ער גייט צו מאכן colorful. מאן דאמר דבר מקבל טומאה, השתא מינה בת מקבל טומאה. רבא זאגט נאך א זאך. רבא אמר, עיצבא דחשיב עליה לקצצה כבינייהו. א שטיקל לעדער, א rug, so ס'איז דא דא א rug, די rug ער קען מאכן דערפון עפעס אנדערש, איז יעצט אין די current state איז ער גראדע יא מקבל, ער וואלט ווען מקבל געווען טומאה, אבער די מחשבה, again, ס'איז בעצם די זעלבע תירוץ ווי פריער, דא דא א rug, און איך האב געטראכט, איך האב דא א שיינע hide, איך גיי מאכן דערפון א שיינע טלית בייטל. so יעצט אזוי, אין די current state בעצם וואלט ער ווען געווען מקבל טומאה, אבער מיין מחשבה האט אים ארויסגענומען פון די קבלת טומאה ווייל איך האב געטראכט איך וויל אים איך וויל מאכן adjustments. איז די זעלבע זאך ווי פריער, מאן דאמר דבר המקבל טומאה הוא לאו מקבל טומאה עד דמקצץ לה, און וועג און מאן דאמר ראוי איז עס ראוי, מאן דאמר מקבל טומאה איז ער נישט מקבל טומאה ביז מ'שניידט עס ארום אין די וועג ווי איך האב געוואלט. והתניא רבי שמעון בן מתיא אומר, עיצבא שחשב עליה לקצצה טהורה עד שיקצצנה, אזוי די הלכה, אז דו האסט א עיצבא, וואס די אמת איז די עיצבא, די, אויב אין די current state האסטו אפגעמאכט אז דו ווילסט עס נוצן כמו שהיא די הלכה איז יעצט מקבל טומאה, און און ס'איז כשר ויושר, און דעמאלטס די by the way כולי עלמא מודה אז ס'דארף אין כיבוס, אבער למעשה דו האסט געטראכט דו ווילסט מאכן דערפון א טלית בייטל דעמאלטס די הלכה איז אז ס'ווערט אויס כלי לקבל טומאה, ביז ווילאנג דו טוסט אין דעם וואס דו ווילסט טון. beautiful, איז דאס מחלוקת רבי אלעזר און רבי יהודה, אויב עפעס וואס איז ראוי לקבל טומאה אבער איז נישט מקבל טומאה בפועל, וואס איז די הלכה? דארף ער כיבוס דארף ער נישט כיבוס, שאלה ווי מען לערנט די פסוק פון בגד, דאס איז די דאס איז די ערשטע זאך. די צווייטע זאך איז געשטאנען אין טעון כיבוס, נאר וואס? נאר עפעס וואס נאר די מקום הדם. מנא הני מילי תנא יכול ניתז על מקצת הבגד יהא כל הבגד טעון כיבוס, אפשר דארף די גאנצע בגד כיבוס אויב ס'האט א פיצי פלעק, תלמוד לומר מנין אשר יזה לא ימעט אלא חלק מקום דם בלבד, נאר די מקום דם דארף מען אפווישן און that's it. דבר שהיה ראוי לקבל טומאה וכו', איז סתמא כרבי יהודה אז דארף זיין ראוי לקבל טומאה, די משנה למעשה פירט אויס, די משנה נעמט א צד, ווען די משנה מאכט א כלל פון אלע זאכן, איז די משנה זאגט, סתם מקום הדם ודבר שראוי לקבל טומאה, למעשה די משנה האט מכריע געווען ווי רבי יהודה אז ס'דארף נישט זיין מקבל טומאה, ס'דארף זיין ראוי לקבל טומאה. ס'דארף זיין ראוי לכיבוס למעוטי כלי דבר גרירה. אה, so ס'דארף זיין נאר עפעס וואס איז ראוי לכיבוס, עפעס מ'קען אפוואשן. ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט אפוואשן, ס'דא זאכן וואס זענען זייער הארט, און דארט אויב דם פאלט אויף דעם, איז די ווארט איז נישט אפוואשן דארף מען עס אפרייבן. איז אזא זאך קען מען דארפן רייבן במקום קדוש. אבער וואשן איז נאר עפעס וואס איז ראוי לכיבוס. אחד הבגד ואחד השק. okay, פון דא ביז. ביז די מנין גייט אנקומען גייען מיר רעדן פון לעדער, איז לעדער עפעס וואס איז א בר כיבוס אדער נישט? so דאס איז זייער זייער די ווייל אונזער משנה זאגט כאילו ס'איז משמע אין אונזער משנה אז לכולי עלמא אויב דו האסט לעדער וואס חשוב עליו איז פשוט יא אז עור עור דארף כיבוס פיין. איז דאס איז גארנישט אזוי פשוט. און די פלעצער ווי דאס גייט אריינקומען איז, אונז גיימיר זיין זייער busy מיט הלכות שבת. ווייל אין הלכות שבת איז דא א לאו, איינער פון די ל"ט מלאכות איז מלבן. מלבן מיינט מען טאר נישט מאכן קיין laundry אויף שבת. יא. דאס איז וועגן דעם טאר מען נישט וואשן קיין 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 מען טאר נישט אויסוואשן קיין laundry אויף שבת. איז יעצט שטייט אזוי, למימרא דעור בר כיבוס הוא, עור איז עפעס וואס איז ראוי לכיבוס, again די תורה אונז ווי אונז לערנען דא איז לכולי עלמא אז עור איז ראוי לכיבוס. איז אזוי? כיבוס מיינט laundry, כיבוס מיינט אפוואשן מיט וואסער, און ראוי לכיבוס וועגן דעם דארף זיין מחיוב כיבוס. אונז ווייסן מיר דאך אז ס'איז נישט אזוי, פארוואס? ווייל רימני אוי זאל לשלשת, ס'איז דא א קישן, די קישן איז געמאכט פון סחורה, א סחורה'נע קישן האט א האט א לשלשת, האט א שמוץ, איז מקנחה בסמרטוט, נעמסטו א tissue און נעמסט עס אראפ, קענסט אפווישן מיט א tissue. אן קיין וואסער אבער, ווייל וואסער אויף סחורה איז מלבן. היתה של עור, אויב די קישן איז נישט געווען פון סחורה איז געווען פון לעדער, איז דעמאלטס נותנין עליה מים עד שתכלה, איז דעמאלטס וואשט עס אפ מיט וואסער, basically לייגסט עס אונטער די stream פון די sink, זאל די sink אפוואשן די לעדערנע קישן אראפ נעמען די שמוץ. נו. וואס זעסטו דא? זעסטו דא אז לעדער איז נישט איז נישט בן איז נישט קיין בר כיבוס, ווייל אויב וואלט לעדער געווען א בר כיבוס וואלט דא געווען א מלאכה פון מלבן, אזוי ווי א קישן, אזוי ווי א סחורה'נע קישן איז דא א פראבלעם פון נוצן וואסער ווייל ס'איז מלבן, איז אויב א עור האט א דין פון כיבוס, איז דעמאלטס ווען דו רינסט די וואסער אויף עור האסטו געמאכט מלבן. אמר אביי לא קשיא הא רבנן הא אחרים, ס'איז א מחלוקת צו לעדער איז א בר כיבוס אדער נישט א מחלוקת. פארוואס? דתניא הבגד והשק, בנוגע אונזער סוגיא ביי דם חטאת, הבגד והשק מכבסו, וואס איז א כלי והוא עור, מגררו, אה, עור איז מגררו און נישט מכבסו, איז מגררו און נישט ראוי לכיבוס, אחרים אומרים הבגד והשק והוא עור מכבסו והכלי מגררו. און אז אויב אזוי גייט אויסקומען אזוי, די משנה אין שבת, אין שבת וואס דארט רעדט מען פון לייגן לעדער אונטער די וואסער, ער האלט ווי די רבנן, און ממילא ער האלט אז עור איז נישט קיין בגד, מש און און נישט ראוי לכיבוס. די משנה אין זבחים וואס זאגט אז עור איז יא א בר כיבוס ער גייט ווי אחרים. זאגט די גמרא כמאן אזלא דאמר רב חייא בר אשי, ווי אז רב חייא בר אשי האט געזאגט אז זימנין סנגינן וקמינן קמיה דרב, אסאך מאל בין איך געווען ביי רב, ושכשך עלי מסנא במיא, און איך האב אים אפגעוואשט די שיך אויף שבת מיט וואסער, so איך האב גערינסט רב'ס שיך אויף שבת מיט וואסער. נו, כמאן אזלא, ווער האלט אז שיך איז נישט קיין בר כיבוס? כמאן אזלא, כמאן כרבנן. די רבנן וואס זאגן אז די רבנן וואס זאגן אז די רבנן וואס זאגן אז עור איז איז אינו מכבסו, right? די עור איז מגררו ווייל איז נישט קיין בר כיבוס, אה, פיין. איז רבי חייא, רבי חייא בר, רבי חייא בר אשי, ווען ער האט אפגערינסט רב'ס שיך, איז obviously רב האלט ווי די רבנן, האלט ווי די רבנן, און וועגן דעם ביי, יעצט וואס גייט אויסקומען לויט אביי? so אונז האמיר א סוגיא אין שבת, אין שבת שטייט אז א קישן קען מען לייגן אונטער א stream פון וואסער. און רב גייט ווי יענץ אויכעט, יא ווייל רב'ס שיך אויכט אונטער די וואסער, דאס איז אלץ ווי די רבנן, אבער די משנה אין זבחים האלט נישט אזוי, די משנה אין זבחים האלט אז עור איז ראוי לכיבוס, און אין זיין וועלט איז נישט די קישן און נישט די שיך מעג מען לייגן אונטער די וואסער שבת, וואס איז נישט געשמאק לויט אביי איז אז די משנה אין זבחים קומט אויס ווי די קומט נישט אויס ווי די רבנן און דאס האט רבא נישט ליב, זאגט רבא, רבא נישט מסכים, רבא וויל נישט לכאורה צו זאגן אז די משנה אין זבחים גייט ווי אחרים, איז אמר רבא, ומי איכא למאן דאמר עור לאו בר כיבוס הוא, ס'דא איינער וואס האלט אז עור נישט קיין בר כיבוס, והכתיב הבגד או שעיר או הערב, או כל כלי עור אשר תכבס, ס'איז א אפענע פסוק אז א עור איז מען מכבס, ביי א נגע דארט איז די פסוק רופט אן עור אשר תכבס, איז א אפענע חומש וואס זאגט אז עור איז מכבס, איז אלא אמר רבא קרא מתניתין ברכין כפליגי בקשין, מ'מוז צוקומען זאגן ס'דא צוויי מיני לעדער, ס'דא ווייעכע לעדער און הארטע לעדער. ווייעכע לעדער איז בר כיבוס. ווייעכע לעדער איז דער לעדער וואס די משנה אין זבחים זאגט אז ס'איז בר כיבוס, און ער איז די פוסק ביי נגעים. נאר די די מעשה פון רב און די משנה אין אין די סוגיא אין שבת, זיי רעדן פון הארטע לעדער. אה, פיין בעצם איז יעצט וואס איז די מחלוקת אחרים און רבנן? אחרים און רבנן קען זיין ביי הארטע לעדער. פיין, beautiful. וואס האב איך אויפגעטון? איך האב אויפגעטון אז די משנה אין זבחים רעדט פון ווייעכע לעדער אליבא דכולי עלמא. און איך האב א פסוק וואס איז נישט קיין סתירה צו צו די די צו די מעשה מיט רב. און דאס אז אמר רבי חייא רבי חייא זימנא זקנים רבי קימנא קמיה דרב שכשלא מסנא במאי רעדט בקושיא נגד רבנן. הדר אמר רבא לאו מילתא היא דאמרי. meaning, רבא ציט נישט צוריק. רבא זאגט נאר אז מ'דארף עס אביסל בעסער מסביר זיין. פארוואס? ווייל. לאו מילתא היא דאמרי אז נייקא נימא ליה לקרא דכי כתיבן ברכין כתיבן. ס'קען נישט זיין, רבא איז נישט comfortable מיט דעם וואס ער האט געמאכט א אוקימתא אז נאר ווייעכע לעדער קען האבן א נגע. פארוואס? ווייל מי לא עסקינן בכלי אסקלגיה הבא ממדינת הים. וקאמר רחמנא ניבעי כיבוס. פשט אזוי, רבא זאגט יעצט אז based אויף וואס איך האב געזאגט איז נאר ווייעכע לעדער העט האבן נגעים, און שיך קען נישט האבן קיין נגע. רבא זאגט ס'איז נישט מסתבר. meaning די פסוק זאגט לעדער איז any לעדער קען האבן א נגע. איז וועגן דעם מוז מען מסביר זיין אז אלא אמר רבא צרעת כיוון דמגופא קא פרכא ומחלחלא עלייהו משוי ליה רך. דארף מען זאגן אז היות אפילו הארטע לעדער ביי נגע איז. איז הארטע לעדער הייסט אויך א עור אשר תכבס, ווייל די נגע קומט ארויס פון די עור, איז ווען די נגע קומט ארויס, א נגע איז א bubble, איז ווען די נגע קומט ארויס פון די עור מאכט ער עס ווייך. איז וועגן דעם אפילו א הארטע עור, ווען ער האט א נגע האט ער א דין ווי ווייך. וועגן דעם זאג איך רבא האט נישט צוריקגעצויגן. רבא האט סך הכל געזאגט אז דער פסוק רעדט נישט נאר פון ווייכע לעדער, דער פסוק ביי נגע רעדט פון הארטע לעדער אויך, אבער וועגן ער האט א נגע ווערט ער ווייך. אבער על כל פנים רבא בלייבט מיט זיין תירוץ אז די חילוק דא איז צווישן הארטע לעדער און ווייכע לעדער. הארטע לעדער, שיך לאמיר זאגן, שיך איז א מחלוקת אחרים ורבנן. אחרים האלטן אז אז אפילו שיך האט איז בגדר כיבוס און די רבנן האלטן אז נישט און וועגן דעם האלטן די רבנן אז הארטע שיך מעג מען וואשן שבת און ווייעכע לעדער איז לכולי עלמא א בר כיבוס. אין דעם זבחים ער גייט אליבא דכולי עלמא איז א בר כיבוס און ווייעכע לעדער וואלט מען נישט געטארט שבת touch ן. אבער רבא זאגט דאס איז א ריזיגע פראבלעם. אמר רבא אי קשיא לי הא קשיא. אז וואס? כרים וכסתות וואס מען רעדט דארט אין שבת דרכים נינהו זענען ווייעך. יא א קישן קענסט זיך נישט קיינער ליינט זיך קיינער אויף די couch לייגט נישט קיין קיין שיך לעדער יא ס'איז אנדערע מין לעדער איז על כרחך די קישן דארט וואס מען רעדט פון אין שבת מען וואשט אפ איז ווייעך איז כרים וכסתות דרכין נינהו ותנן היתה של עור נותנין עליה מים עד שתכלה. איז קומט אויס אז רבא'ס יסוד איז מורא'דיג שווער, meaning ס'איז נישט אמת. פארוואס? ווייל ווייל דו זעהסט אז אפילו ווייעכע לעדער איז אויכעט מעג מען לייגן אונטער די stream אויף שבת. און לכאורה דאס איז ממש מלבן. אויב אויב אונז זעמיר יעצט געקומען זאגן אז די משנה זבחים רעדט פון ווייעכע לעדער און ווייעכע לעדער איז בר כיבוס, אויב ווייעכע לעדער איז א בר כיבוס, כרים וכסתות וואס איז ווייעכע לעדער, זעהסט אז מ'מעג יא לייגן אונטער די וואסער שבת. עס קומט אויס מען האט גארנישט אויפגעטון מיט אונזער תירוץ פון מחלק זיין צווישן הארטע לעדער און ווייעכע לעדער אויב אין שבת רעדט מען פון ווייעכע לעדער און מיט דעם אלעם מעג מען עס לייגן אונטער די וואסער. אלא אמר רבא, כל כיבוס דלית ביה כסכוס לא שמיה כיבוס. אז כיבוס דארף דארף מען רייבן. עפעס וואס וואשט זיך אפ plain מיט וואסער אן רייבן איז דאס השקה כיבוס. און וועגן דעם ווייעכע לעדער איז מעג מען לייגן אונטער דעם, ווייל כ'האב נישט געריבן מיט דעם גארנישט. כאילו ס'איז משמע אז לויט די רבנן ווייעכע לעדער, so לויט רבא גייט אויסקומען אז דא דא דריי גדרים, לאמיר פשוט זען די גמרא, והא אמר רבי חייא ורבי זימנא כדאיתא גמ' קומען קיין מדרב, ושכח להם מסנן במיא, איז רעדט מען פון שכשוך אין, מ'רעדט פון נאר נאר וואסער, ער האט נאר געמאכט ער האט נאר געגאסן אויף דעם, ער האט נאר געשווענקט מיט וואסער, אבל כיבס לא, אבער ער האט עס נישט געריבן מיט די הענט. איז דאס קען מען איינזעצן אויף צוויי אופנים. אי ברכין, מ'קען רעדן מיט ווייעכע שיך, און כדברי הכל, און וועגן דעם האט ער עס נישט געקענט אפרייבן. אי בקשין, אדער האט ער גערעדט, אדער די שיך איז שווערע הארטע לעדער און כאחרים. ווייל לויט די רבנן, לויט די רבנן איז הארטע לעדער מעג מען רייבן אויך. זאג מיר ר' יוחי בגד נמי, זאג בגד שריותו זה כיבוסו. לאמיר פשוט מאכן א סיכום לויט רבא וואס די דריי גדרים דא אין זענען. און די גדרים זענען נוגע אין הלכות שבת, און ס'איז נוגע אין הלכות דם חטאת. איז עס איז דא אזוי, ס'איז דא א בגד, א בגד פון סחורה איז טאר מען נישט לייגן אין וואסער, ס'איז שמוציג קענסט עס אפרייבן מיט די פינגער אבער דו קענסט עס נישט אריינלייגן אין וואסער, פארוואס? וועגן שריותו זה כיבוסו. פיין. יעצט, עור רך מעג מען מיט וואסער ווילאנג ביסט נישט ווילאנג ביסט נישט משפשף איז דעמאלטס וואסער אליין איז נישט קיין פראבלעם. יעצט וועגן דעם וועגן דעם הייסט עס עפעס וואס איז ראוי לכיבוס, ס'איז ראוי לכיבוס, און היות ס'איז ראוי לכיבוס איז וועגן דעם אויב ס'פאלט פון א דם חטאת אויף א עור רך וועט די הלכה זיין אז ס'דארף כיבוס. אבער פיין, אבער אין הלכות שבת איז נישטא קיין פראבלעם ווילאנג ביסט נישט משפשף. און עור קשה איז א מחלוקת אחרים ורבנן, אחרים גייען האלטן אז עור קשה מעג מען אויכעט נישט משפשף זיין, נאר במים, אזוי ווי עור רך, און די רבנן האלטן אז עור קשה מעגסטו משפשף זיין אויף אויכעט, קענסט לייגן אין וואסער, קענסט רייבן, קענסט טון וואס דו ווילסט, עור קשה. Beautiful. איז יעצט רב'ס shoe shining situation, פיין, האט זיך געווענדט ווי ווי צו דו ווילסט לערנען אז ס'איז געווען ביי עור רך איז לכולי עלמא האט מען נאר געמעגט מאכן, ווייל דארט האט משמע מען געמאכט נאר מיט וואסער נישט מיט רייבן, איז אדער רעדט מען פון עור רך וואס דארט טאר מען נישט אפרייבן, אדער רעדט מען פון עור קשה און ס'גייט ווי אחרים נישט ווי די רבנן. נאך צוויי מינוט איז. רבא לטעמיה, דאמר רבא, זרק סודר למים, איינער האט געווארפן א א סודר, אין א סודר מיינט א turban, אין וואסער, איז דעמאלטס חייב, איז ער חייב אלס מלבן, ווייל שריותו זה כיבוסו. זרק זרע פשתן למים חייב, אבער אויב איינער האט געווארפן זרע פשתן אין וואסער איז ער אויכעט חייב. זאגט מיר רבי ישמעאל, מסודר עבד כיבוסו האט מען יעצט געזען, זרע פשתן מאי טעמא? וואס האט ער געטון? וכי תימא משום דמקדח, וועגן ס'הייבט אן צו באקומען roots אין די וואסער און דאס הייסט זורע, איז זאל מען זאגן חיטה ושערה נמי, וואס האט עס מיט פשתן אפילו חיטה מיט שעורה? איז די גמרא ניין, עס האט נישט מיט זריעה, עס האט מיט עפעס אנדערש, הנך אית ליה רירא, ווייל ווייל וואס געשעט איז אז ווען די לייגסט זרע פשתן איז ס' released אריין אין די וואסער אזא גו, און די גו מאכט עס זאל ווערן אזא heavy texture, און ס'ווערט איין גרויסע mixture און דאס איז א ענין פון לש, איז דאס טאר מען נישט. גמרא אי הכי שלחים נמי, meaning, די גמרא זאגט אי הכי אויב ס'איז ווייל ס' released די gooey זאכן, איז שלחים נמי, לעדער טוט דאס אויך ווען לייגסט עס אין וואסער, meaning א hide. זאגט די גמרא, התם קעביד לישא, אבער אבער ווען די לייגסט א שטיקל לעדער ווערט עס נישט איין גרויסע mixture, יא ס'ווערט אביסל איכי די וואסער אבער ס'האט נישט גארנישט, ווען די לייגסט זרע פשתן ווערט די איין ווערט עס איין גרויסע געדעכטע mixture און דאס איז א ענין פון לישה. דרש רבא מותר לכבס מנעל בשבת, מ'מעג וואשן שיך שבת. אמר ליה רבא אמר ליה פפא לרבא, ואמר רבי חייא בר אבא זימנא סגיאין, הוה קאימנא קמיה דרב, ושכשכי ליה מסאנא במיא, איז משמע מ'טאר נישט וואשן שיך שבת, מ'מעג נאר שווענקן, שכשוך אין אבל כיבוס לא. הדר כרבא אמורה עלי ודרש דרש שמע דך ונחם תשם בידי, ברם כך אמרי, שכשוך מותר, כיבוס אסור. נאר שכשוך איז מותר, כיבוס איז נישט, די גמרא איז ביטער ווי א זית, ווייל למעשה אונז האבן געזען, based אויף די גמרא פריער, אז לויט רבא, אז מען קען זיך א עצה געבן מיט די מיט די מיט רבי חייא, מען קען זאגן אדער יענץ רעדט פון ווייעכע שיך, און מה שאין כן הארטע שיך זאל מען יא מעגן, בקיצור, ס'איז, ער האט נישט געמוזט צוריקציען. רבא ציט אסאך צוריק, אבער דא אין די case איז לכאורה נישט justified פארוואס ער זאגט אז ס'איז א טעות, ווייל ס'איז בכלל נישט קיין טעות, ס'איז א אמת'ע הלכה, מען מעג, ס'איז דא שיך וואס מען מעג אפרייבן, ס'איז דא שיך לכאורה וואס מען טאר נישט, און אבער למעשה רבא זאגט ס'איז א טעות, וצריך עיון.